Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi ipankhom lou akhoh tai ti ahin. Mi phabep pi hin hiche akisei tengle akipangkhom e, ahilou vaile tua ikitoh dan u ahiloule volunteer ho hibanga kitoh a, asung langa ho iti nakitoh lou ham tia jong hi thu tampi akija jin. Hiche ho hi ikitoh theina diu lampi, volunteer lang ho kitoh henlang, mipi lang ho kitoh lou jongle hithei lou ahin. Mipi kitoh henlang, volunteer lang ho kitoh lou jongle hithei dih lou ahi. Tua jong hi gave leu chun kanam mipite lungkhat le thakhatna pan ding ngaito te ti hi topic hung kisem a, hiche chungchanga hi chomcha ihung houlim diu ahin, tuchan geiya hi iti ipankhom nailou ham, ahiloule hoilai chu ahom um nalai ham ti hi hinsei u hitin. Hichea hi ipan dan ho hi ivetna hile ache masa ho ihet diu ahin, athim, tua gal hung um sunga ana molemsa ho, avuilemna ho jong inei tauvin, Kanggui lang ahin, Lamka lang ahin, hita chu avuilemna ho ina nei tauvin. Hichea ana molem ho thisan hi mohseh a long ding hitam, ahiloule tua ipanlah dan u hi gal ahung kipat tila a progress dan le tua phat hichanpi lut ta ahi. Ichan geiya inungchon u ham ahiloule imachon u ham ti hi ihet theina diuvin neokhat, ihet thei be chehna diuvin tileu hen neokhat revise in bol kit u hitin. Tuletu dinmun hi ivetna hile eiho hi kinungchon tobang ahitai. Hijeh a chu hiche topic hi hung kisem ahin. Kanggui langa jong mithi ijat ham khat inam igam a dinga ahinkho ana phal a ana che ho, damtah in ina koidoh tauvin, hita chu Lamka langa jong hi ina koidoh tauvin. Ahinla hiche ivetna hile eiho a dinga chu alangkhatna chu kipahna jong hi, dana jong khat hi ahi hiche hi. Ajeh chu hichea kivui ho hi eichon dana chu mi khat chu athi ahile ni thum sung ngeiya vuidoh ding ahiloule hapta khat langlang koilou ding ti ho hi eiho chondan khat jong ahin, ahinla hichea igam inam a dinga ana molem ho hi gah hisap leu chun lha ijat ham khat sung hi ana um ahitai. Chule hichea hi Meitei hon natohna ichan ham khat pan alah u ahin, hiche Biren hin tua hi lhoh nasatah a kichem a, 2024 imasang uva hung lhung dinga election ho hung um ding ahiloule mabana hung kalsonna ding ho ahi, ama hin vision ana nei masat ahitai. Hijeh a chu agamsung jong hi akiboina hi hung sao a, agamsunga khat lang hihen khat lang hijongle kichonto theilouva genthei tah a hung um sung uva hi ama chunga jong hi ichan ham khat pressure um ahin, pressure ti chu center langa lamkai ho jong hin mo api, mo achan uva, iti nagamsung navetkol joulou ham, hita hi aum ahile president rule koi ding ahi, ahilouva ahile, hiche lang chu ipi ti ham, hiche laiya chu ipi bol a, hiche tobang thu soh ham ti ahi, aphat chenga hi ama hi ano jing u ahin, nagamsunga kichamna aum a, nagamsung hi gamdang ho banga chamna aum theina dinga hi vai nahop theilou ham ti ahi, aphat chenga hi, ano jing u ahin, ahinla ama hin hiche ho nichenga athoh gentheina ho a kona hi tua hi neocha cha release ahitan, abona vang chu ahipoi ahinla, 100% lah a hi 40% tobang hi release ahitai ama a dinga hi na, ama a dinga hi jangkhai ta chu ipi jeh inem tile gamsunga Kangpokpi hihen, na, Kanggui lang hihen, Lamka lang hijongle kasepai aum e ti hi aman akhatna a answer apehna ahin, anina a chu ahile, alang alanga hi kei thu ache nalai, Manipur gamsunga kathu chelouna aumpoi ti hi ama panchahna nina ahin. Aban le tua hi ama hin Meitei langa Arambai ho hi ichan ham khat na hi atosot ahi. Hiche chu athumna ahin. Hiche point thum ho a hi ama hi pang ahin. Hiche chungchon a hi eihon jong iga kithopi kit jiuvin. Tua hichea igam inam a dinga ana molliamsa ho hi, eiho hi iti sei ding ham, angol ihiuvam ahilouleh apha ihiuvam vang kahepon. Hichea hi dan dihlou tah a ithapeh u ahin, isopi ho hi. Eihon kivuidoh ding ti hi itup u le idoi pen u ahin. Avuina dinga jong hi tohgon khat ina nei uvin, Bangla langa vui ding tia chu tohgon ana kinei ahin. Ahinla hiche chu center in ahin kham tan ikinungkhin tauvin. Hiche na chungchon a chu tua hi Manipur center a kona tile hen Manipur capital Imphal a kona thilong ho ihin lahdoh peh uvin, hichea jong hi ikivuidoh kit tauvin. Athi chu alangkhat na chu ga kisei in lang le ikoidoh uva, lhamong tah le kipah tah a ivuidoh u chu eiho dinga alangkhat na chu pha ahi. Ahinla ase e kati kitna khat chu, hichea hi athilong ho ilah lou uva, kathum u neipeh tokah uva athilong kalah lou ding ahi tia ana kipang hen lang, government ana kinel kal hen lang hile, hichea hi ichan ham khat government in jong inahsahna ding ahilou vaile ihin boipina thei lampi tampi um ahin, ahinla vaihop them jeh ham, themlou jeh ham, iphat jeh u ham ahilouleh hiche koidoh a abana natoh ding itiu ham vang kahepon. Ahinla kei gel dan a vang chu hiche hi dih kasapon ahi. Tua hi ichan ham khat na inungchon u ahitai. Biren in center a ijakai report apeh ho jouse hi hung dih toto jeng tobanga hi hung umdoh in, tua jong hi asung langa hi nasatah a kipei uva, law a lamkai hihen, agam a vaihom hihen, military a lamkai hihen, ti chu Home Minister hihen, Prime Minister hihen, President hihen, law langa lamkai ho hijongle, hita chu guhthim thim a hi akimupi uva, Kukite hi refugee ahiuve, ahilouleh ST a kona hi lahpeh ding ahi, ST jong achan u lomlou ahi ti chan geiya hi jat chom chom Meitei te hin ahilou lou hi ingoh khum ahin, ahung kipat til uva ina ngohna pen u chu ahile, refugee ahiuvin, amaho hi alamkai ho jong Burma mi ahiuvin, hiti khati tia hi nasatah a ina he uva, FIR nasatah a hi ina bol uva, hiche laiya isopi u, amolliam ho lah, ivuiliam lah uva jong hi gollhang khat jao ahin. Hiche jong hi social media a mi post khat forward abol meimei jeh a jong ina thapeh uva, hiche chan geiya chu tohgon ana nei u ahin. Hiche ho jong hi tua hi eihon accept iga bol uva, nomtah a ikivuidoh uva, tua hi lhamong tah a ium u ahitan, lhamong tah a ium ban uva chu eiho le eiho kikah sunga jong hi boina ahung um kit in, eiho le eiho kikah a boina ahung um a, jan khat ham khat nu thusei, pa thusei ngailou ho kinah jeh a chu Meitei hon kek akat uva, ju don khom uva, ana neh khom uva, hita chu kipah lha jeng u ahitan. Kuki le Paite akidou tai tia hi nasatah a amaho hin celebrate abol u ahitan. Amun amun a hi kipah thu asei u, news hihen, ahilouleh social media hihen, jat chom chom a hi akek katna ho, aju donna ho, ahilouleh kipah tah a, hita chu nunnop amanna ho jong hi tampi um ahin, imu soh kei diu tahsan in. Hiche tobanga chu amaho hin icha khelna diu ijat ham khat hi tohgon anei uva. Chule social media jat chom chom a jong hi abana kinahna dinga hi fake account ho, ID ho honga hi social media a khat le khat kikah a kinah theina ding ho jong hi tua jong hi abol bol jeng u ahi. Masanga jong hiche chungchang kana sei tan. Tua jong hi kichih theilou uva ahile, hiche kikah a mi thusei ga nun pai jeng, mi thusei ga tahsan pai jeng ti ho hi avel a ibol lou diuva pha ahi. Ajeh chu tua jong hi Hichea hi Paite hon hichi kabol uvin, Kuki ten hichi kabol uvin tia hi nasatah a kikah uva hi kitohmona ding ijat ham khat hi post abol bol jing u ahi. Hichi post abol ho jong hi gave leu chun ei pao jong ajih thei u ahin, aban le sap pao a jong ajih jiu ahi. Hijeh a chu hichi ho hi ihet them u angaiyin, admin ho nakichih thei u angai kati jina chu hichi ahin. Ajeh chu hichi tobang ho hi group jat chom chom a khat in atahsan jeh a group khat a ahin doplut le khat in ahin doplut kit le, hitia chu group jat chom chom a hi ahung kidoplut teng le eiho kikah a hi khat le khat imacha suse lou hel, imacha boina ding umlou khat na hi eiho le eiho kikah a hi kinahna hung umdoh jin. Tu chunga ikiboina ho jong chu hoitah a khol leu chun hichi ho chu ahi bouve. Hichi ho jeh a bou chu kiboi ahi. Hichi Zo United ti ho jong chu video kana semna khat na chu navet lou uva le nanung vet thei u ahin. Hichi ho ahethem lou ho jeh a bou chu lamkah a tile hen, kholai sunga judon a nu thusei pa thusei ngailou ho jeh a adang ho jong effect hung hi ahin. Hichi ho hi ihet them u angaiyin, hoitah a gel u hitin, hichi ho hi ahithei ahile itobanga decision ilah diu ham. Hichi thil decision kibol ho ahilou ahile, panlah ding dan hihen, ahilouleh nampi lhuhna ding, ahilouleh nampi kaldohna ding natohna inei teng uleh ahithei ahile kijato ji hen lang, analyze hoi deuva kibol hen lang, hichi dungjuiya chu thulhuhna kinei ji hen lang hile chun eiho dinga hi thil phatah hung hi ding ahin. Tunia jong chu ivetna hile eihon Christmas ihin man got u hi Meitei ho kinepna tah khat ahin, hichi inatupna pen u jong ahin, Kuki ten Christmas ahin man teng uleh hichea hi panlah ding ahi tia hi amahon kigotna masanga pat a ana neisau ahi. Ahinla Pathen in ivendoh uva, hichi ahung lhun kah a chu ichan ham khat na hi eiho kikah a kiven theina ding hi Pathen in ilampiu ahin gotna. Hichi ahin got vanga chu sei ingailou jeh u ti ding ham ahilou ahile khat le khat kitohmona jeh ahi. Hijatpi hi long ina chan u ahin. Hitia chu ana kiching thei hen lang, inam sung, igam sunga miching mithem hon thu ana sei ho chu hoitah a ana kingailha hen lang hile hichi ho itoh lou diu ahin, ahinla achesa chu achesa ahitan, tua jong hi kasei kit ahi. Lamka langa vang chu ITLF hon thuphonna anei tauvin, tunia patna 23 December a patna date 5 January chan geiya hi border ho jouse seal kibol ding ahi, tia hi thuphon anei u ahitan, kicheh ahitai amaho lang hi alangkhat na chu. Tua hi Kanggui lang ahin, ahilouleh Tengnoupal lang ahin, hichi hi ipi ilo kit diu ham. Hichi lang teni hin imacha thuphon aumpon, Kanggui langa vang chu thu neokhat ana seiuvin. Hichi Home Minister hon ahilouleh Minister hon hichi tobanga thuphon anei ho hi adih theipoi, demna akibol e tia vang chu phon anei uvin. Ahinla hichea hichi tobanga hi pan kila ding ahi tia Lamka lang hon ITLF hon thuphon anei banga chu ina nei kit tapouvin. Hichi ho jong chu alangkhat na igel ahile, eiho tuletua Meitei hon ina tupna pen uva hi itobanga pan la a ahilouleh eiho boundary hi iti tum keh ding ham ti hi angaito jing lai u ahi jeh in hichea hi kicheh thei u angai ti chu neocha iga sei u ahin, aban le nam sepai le milham ho iga hetkhen theina diuva neokhat hin sei leu hen, eiho lah a hi thil khat ibol uva ahile kei seh seh ti hi thu atam jin, na itoh ahile ei le ei kichang choisan jong hi thil dihlou ahi. Ajeh chu tulanga hi ivetna hile mipi jousen isei u chu ahile mipi hon ipahcha uvin a, ti chu volunteer ho jeh a eiho hi dam le lungmonga kimu thei ahi, ahilouleh dam le lungmong tah a kicheng thei ahi ti ahi. Mi tampin isei uve, henge ken jong kapom e. Ahinla hichea hi eiho hin ibol khel jiu khat chu Min i pahchatna chung chon a, ei le ei hung kipahchat teng le koiman pahchatna, i pehna ho a value umlou ahi ti hi i het theina diuva hiche hung kikoi ahin. Nam sepai chun gam, a gam a nam a ven ding ahi. Hiche hi amasan a taba ti ahi. Meitei ho pao a, ehsan ho pao a chu ga kisei in la, alou theilou ahi na. Hiche alou theilou khat ahin, hetthem deu khat chu tua India gam sunga jong hi ga ve leu chun, India gam keu ahipoi, gam jouse hi ve jong leu chun, hichea hi ni um ji, thil ni um ahi. Thil khat chu ahile army a um in, army ho hin, border security force type jong akisem uvin, hita chu, a gam venbit ding hi amaho kin ahin. Aban le asunga, agam sunga vengbit dinga hi police kikoi kit ahi. Hiche ga, thil ni akoi u ahi. Ajeh chu apolang sehseh a kona ikiven a ahile asung lang jong ase thei e ti hi ahet u ahi. Hijeh a chu, rule hi ni kisem a, asung vengbit ding jong kisem a, agam vengbit ding jong kisem ahi. Tu le tu a hi front line a ding ho, nam sepai ho hi ahile army tobang nahiuvin, asung langa vaihom ding hi koima kigot nailou ahi. CSO ho tilouva hi, koima atumbeh a, nangho banga boundary a front line a dinga avaipo ding hi kigotna ima umlou ahi jeh a chu. Tua jong hi gucha lachat ahilouva ahile khat le khat kikah a thusei ngailou ho khat le khat control ding umlouva, akina akivou hi aum ding mong ahi. Hijeh a chu kangkang a hi hung kisem u ahin, front line lang ahung det ta ahile asung lang jong hi ihin semtup nalai diu ahin, hichea hi seitam angaipoi. Milham hon jong tu le tu a hi koima mopohna kipe hih jongle, eima mopohna ho hi ivetlhah diu chu alou theilou khat ahi ti chu kaga seinom in ahi. Chule nam sepai langa lamkai ja umtah ho ahithei le, nam sepai mong mong hi lamkai khat noija um thei le vang dei aum lheh jenge ti ahin, hichea hi nam lamkai tu le tu a kiboi ho iga ve leu chu asung langa kiboi nalai ahi, border a ding ho, boundary a ding ho, front line a pang inam sepai ho hi alangkhat na discipline nei ahitauve. Mi control na, a control a lamkai noiya natong ahitauve. Ahinla, asung langa cheng ho hi tu le tu a hi free bird tobang ahi ti chu koima a control jong umlou, ama ma thoh thoh a khosa hi kitam nalai ahin, hijeh a chu hiche lang ho jong hi a control ding dan ingaito vah diu ahi. Tua hi asung langa ho hi koima control na noiya umlou, aban le imacha manchah choi jong hilou ahi. Ahinla hiche ho hi ahung pongsetna, border lang ti chu, front line a pang ho inam sepai ho chan gei ahin tohkhah tengle, tua hi thal beiya kikina ahin, injou tengle thal choi le thal choi ihung kisuhto tengule, eiho kikah a hi ichan ham khat na boina hung um thei thil aum jeh a chu. Ahithei ahile, veng sung vengbit dinga jong hi volunteer ho themkhat ikisilhah diu ham, ahilouva ahile, atumbeh a hichea hi gamsung, namsung, vengsung vengbit dinga hi ilhendoh kit diu ham ti jong hi isem gang louva ahile, khat le khat kikah a hi kinahna, kivouna ahilouva ahile, gucha lachat ti ho hi hung pung deu deu ding ahin, hiche ho jong hi gelphau hitin, igamsung u kitup theina ding le igam inam ngailutna jal a ikhantouna diu deisahna hiche point hi hung kisem ahin, aban le government achom a kisem a, ahilouva ahile atum a kivaipoh ding iti tauva ahile, apoimo chu injou a kasei ma banga chu police le army tobang type ho hi ikisem u ngai ahi. Army ho ti chu, volunteer, front line a ding ho ahitan, asung langa mipi ho vengbit ding, hichea hi program hiche tobang inei diu ahi, ahilouva ahile, mipin hiche tobanga hi natoh ding ahi ti tengle volunteer ho suboi lou hela vaihom ding, panla thei ding ho jong hi ikilhendoh u ngai ahi. Hiche ikilhendoh louva ahile, volunteer hon border ho hi hoitah a vengbit u hen lang, front line ho hoitah a sun a jan a veng u jongle, asung langa ho i hung kitup lou teng ule, amaho jong alung u boi ahin, hijeh a chu ahithei ahile, hiche ho hi, hiche teni beh hi i semdoh u hi thilpha khat hi hung hi ding ahi a, khuti lou va ahile chun eiho kikah a jong hi, tu le tu a kitoh tah a pangkhom a, ahinna phal ngam a front line a ding, volunteer ho chan gei jong hi ahin tohkhah ding, hiche ho jong hi hoitah a, avengtu ho hin i hin venbit lou va ahile, phat khat le khat le khat kikah a, him le thal choi ho kikah a jong boina hung um thei ahin, hijeh a chu ahithei ahile, lamkai ho hin, lamkai hihen, organization hijongle, khatna hiche ho ho hi CSO ti ho hi dalha phot u hitin, tuni a hi, hiche lang ho chu hin seida u hitin, ahinla, hiche va het diu khat chu, thal choi ho tu le tu a, i gam i nam a dinga kapang e tia training hoitah a panla a, thal kap dan hihen, galsat dan hihen, hoitah a i jiltil ho, training i peh ho hi, ahung keh louna ding, group ni ahung kiso louna ding, eiho langa thal ahin heilut louna ding uva hi, ahithei ahile, lamkai khat le organization khat noiya vang hi kium hen lang hile, hiche va hi hung kitup inte ti chu, i ga seinom pen khat u ahin, tuni a jong i mu ahin, Kanggui langa jong hi gari alhauvin, hita chu sepai ho ahung kigol dimset uvin, eiho dei le deilou um talouvin, Biren thupeh hi nitnin hita chu, government in na ahin tong pan e ti ahin, hiche ho hi ahin bol jom jing uva ahile, eiho tua separate administration i del u hi alolhin louna ding lampi khat umsun chu ahi ahile, kichamna ahung um a, Manipur gamsunga anopnop a ahung lhah thei u. Eiho kihi hen, amaho hijongle, anopnop a alang alanga i hung lhah thei uva ahile chun, hiche hi bailam tah a separate administration i thum u, a fail na thei na pen lampi umsun chu ahitai ti hi, het diuva tunia i ga seibe kit u ahin, i hung kihetsah kit u ahin ti chu. Tua hi khat le khat kikah a chamna ahung um a, khat le khat kichottona ahung um thei ahile chun, Biren lunggel a success tai, Meitei CM pa lunggel hi success ahitai ti hi, i het diuva, tunia hi avel a in sei u ahin, ahithei ahile hiche ho hi i bol lou diu ahi. Masanga chu, nam lamkai ho i ngoh uvin ahilou va ahile, nam sepai ho i na ngoh jiuvin, milham ho i kimoh phin jiuvin, ahinla tua hi eiho chunga hung chu ahitai ti chu, masanga ima ana hilou ho jong tua hi training hoitah a na bol uva, gam le nam vengbit dinga chu hung kipedoh uva tua hi nam sepai na hung hitauvin. Nam sepai na hung hitauva ahile tua hi nangho jong masanga nana oimo ho dinmun a chu na din u ahitai, ahile ipi bola tuchan gei a hi masanga tobanga che jing nalai ham ti jong hi nangho le nangho jong question na kibol u ngai ahi ti chu, nam sepai ho henga ka ga hetsah ahin, hiche ho hi ahithei ahile lamkai khat in i vaihom hen lang, organization khat noiya kium hen lang le, khat in thuphon anei ahile alang alanga, aman aphongin, aman aphongin, aman aphong poi ti ho hi hung um talou ding ahin, khat bou in i phondoh ahile, abon chang keiya chu, hita chu Kuki chate chenna jouse effect thei dinga hi, aum theina dinga chu organization khat le lamkai khat noiya hi hung um teng ule, hichea chu hung kitup ding ahin, tua hi CoTU hon imacha phondohna ahilou va ahile, Kuki Inpi in imacha phondohna aum naipon, ahinla i Christmas man diu hi tua hi naicha a hung um, jing le thai a hung lhung ding ahitan. Hichea hi Meitei hon hita hi lamlhahna ahung nei uva ahile chun, eiho dinga hi, Meitei Leepun pan ana sei ma banga chu kilometer 15 nomtah a ka wipe out ding ahi ati chu, hung lhung theina dinmun khat hung um ahitan, hijeh a chu chingthei u hitin, hichea iti pan ilah diu ham ahilou va ahile, tu chunga kisei pen hi, i nam sepai ho ahilouleh i gam i nam a dinga ana mollem sa ho, i u i nao, i pi i pu, i cha i te ho hi, a thisan lonna ho hi mohseh a long ding hitam ti hi kigel phat angai tai ti chu tunia Kuki Channel mangcha i hung kihetsah kit u ahin, ahithei ahileh ka nam mite ho chingthei u hitin. Eiho Christian te a dinga apoimo pen Christmas ho hi ahitan, celebration len pen khat jong ahin. Hijeh a chu chingthei u hitin, hichea hi iti lang panga i kivendoh uva, ahilouva ahileh hiche sunga hi eiho i kihinso theina diu le boina aumlouna ding te a hi itobanga pan i lah diu ham ti hi i kigot u ngai ahi. Tuletua hi thu kijah dan toh abah ahileh Sekmai langa jong hi Arambai ho hin nasatah a kigotna anei uvin, hiche lang hi masot ding hi tohgon anei jing uve ti ho jong hi mu ahin, aphat chengai meeting anei uvin, alang alanga hi akitilkhou lheh uve ti hi mu ahin, akhutina bana tua hi highway ho hung kihon kit na ahileh itobanga tohgon ahin nei diu ham, itobanga pan ahin lah diu ham ti ho jong hi hetthei ahipon, ban i bolna sung uva jong hi Meitei hon lamlhatna anei jing u ahin, chu jong hi kihedoh lou ahin, ahinla amaho maman ahung kiphondoh jiuvin. Hita chu nasatah a check i bol lai uva jong hita chu alamlhah thei uva ahileh tua free tah a i hung lamlhah sah uva ahileh eiho chen ho hi hung safe ding hinam ti hi i kigel lheh u angai ti chu achaina kaga seinom ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.